Hola, buen día amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenido a un nuevo video de Ariostino. El día de hoy por acá nos encontramos en el paraje de Samabaj Choclomqui. Pues gracias a José González y Alfredo Alonso por la colaboración. Pues ahorita venimos a visitar a una familia. Solo que hay muchos perritos por acá. Ay, ve. Voy a dar. Ajá. Bye. What you have? Ya. Ya. Artritis. Ajá. Catalina García. Muy bien amigos, pues por acá estamos con Catalina Tiño García, aquí visitando a esta familia, ¿verdad? Pues como ustedes pueden ver, ¿verdad? Pues ella está mal de la salud. Dice ella que tiene una enfermedad de artritis. 22 años. Entonces, 22 años, Ay, Dios, no. Muy bien, amigos, pues estaba conversando con doña Catalina. Catalina Tiño, pues ella dice que ya lleva 22 años con esta enfermedad de, pues ella ya no puede levantarse, cuando lo llevan un poco afuera para hacer sus necesidades, pues ahí en la silla de rueda, dice, ahí tiene su silla de rueda, ya no puede ni caminar ni nada, pero Catua, ay, Catua, ¿está? Ah, sí, pero o sea, tengo una Ajá. Sí, pues. Y Jeninko, doctor, habló hace poco que tengo doctor, no, nada. Así pues, poco. Sí, tiene mucho Eso kan kung bata tanje tani. En Sí, pues. Ajá. Ajá. Hala, taam. Entonces te impedí, No, o sea, pura de yo abrí la leche, no 4 meses, ocho ni cuatro, ni cuatro, por eso con si eric y ahora con si ya Oh, a mamá le mamá le y con jona Ajá. con Sí, pues. Sí, pues. Ajá. Oh, pues Y chaco con kawasa pues chani. pero Sí, pues. Ya nande ya shriajpet ya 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 shik itaqwal ya shikun wal chwitek shrela wal em Sí. chuch nay chuch kinta chkelesh kan chuch lit shimpiku pi Ajá. por eso taqwal chanin ki wale. Antes si ya te ena doctor. Shimbena Ajá. otaq doctor chi privada sha hospital shnik Hospital. y y y hospital solo suero xkoj chwe Ah, y y chwe la suero rancha oh, xextin mas saj mas artritis chwe sí, pues. xextin mas artritis chwe porque xex suero rancha. Ajá. Chachna con doctor chwe ver con doctor jalapatete Oh, ya. Sí, este wow, ya ya kanak porque le. Sí, pues. Y chanin katkuna ka ana mover ra. La hundi eh. Ajá. Entonces 22 años, ¿cuántos años? Ujú. Y antes jawa udana abri, ¿eh? Después chqejek, sí pues chqejek, entonces por eso la ayudó. Sí, claro. Muy bien, amigos, pues estaba conversando con doña Catalina, pues la verdad la situación de ella es muy difícil, pues como ustedes pueden observar, ¿verdad? Bueno, ella me estaba contando ahorita que ya no, hace 22 años, como 3 meses que ella ya no comió ni una tortilla ni nada. Y por esa razón, sí, jugo, sí, claro. Ajá. Muy bien, luego empezó a comer solo jugo, a veces una tortilla, pues ella dice que es por milagro que ella todavía vive, dice, pues ya vieron sus manitas, ¿verdad? Ella dice que antes no era así, ¿verdad? Tiene las manos así normal, ¿verdad? Pues ahorita Por medio de la enfermedad, pues ella se adelgazó mucho, porque imagínense, ella lleva 22 años con esa enfermedad y le estaba preguntando que si ella se ha ido en una consulta o con el doc, ¿verdad? Pues lo han llevado con el doctor, dice, pero ahí le pusieron suero, dice que ella siente que se enfermó más de lo que estaba, ¿verdad? Entonces ahorita solo ella se está, tiene nervios también, entonces ahorita ella solo compra sus inyecciones, a veces los jugos o las medicinas que ella siente que la pastilla, ajá, se le quita un poco el dolor. No, no, no. Ajá, lo que primer speech a veces yo anja. Artritis lo que tiene. Ajá. Y Raujan también, jala, ¿dónde una vez Entonces, amigos, pues ella creo que tiene una enfermedad de artritis. Es... Miren nada más, pues lamentablemente. Ay, Dios mío. Ajá. Sí, pues. Ajá. Y chanin sokas esta kana arela kishona y araucan Porque nada. O sea, Y un pa año ya viste, ¿bien? 22 años. 22 sería o 40, 50. 30 años, escuchaba cuando ya era con la. Si puedes 30 porque ya hace 20 años. Sí. ¿Sí? Ajá. Sí. Ajá. Muy bien, amigos, pues ya vieron la situación de doña Catalina, ¿verdad? Pues dice ella antes como Ella trabajaba, se iba en las fincas, luchaba con sus dos hijitas, dice, pues ahorita, gracias a Dios, ¿verdad? Ya crecieron las hijas, pues ellas son las que están cuidando a ella, pues como dice ella, ¿verdad? A veces la gente le dice, ¿verdad? Ah, que tú sos entendida, le dicen, ¿verdad? Pero no, dice ella, sino que ella es una mujer así normal, ¿verdad? Pues por medio de la enfermedad, que ella se enfermó, todos los huesos se le vinieron, ahorita está bien desnutrida, como se dice, ¿verdad? Porque ya no come nada, dice, solo a veces una tortilla y un poquito de jugo. Y Cuatro. Y cuatro. Muy bien, pues ahí está la hija quien está cuidando a doña Catalina. Pues la hija también tiene 4 niñas. Tiene 4 niñas, pues la verdad, amigos, la situación de doña Catalina, bueno, me impactó mucho, ¿verdad? Porque la verdad sí que está pasando por una situación muy difícil por esa enfermedad, como dice ella, ¿verdad? Lleva 20 años con esa enfermedad, pues por el milagro de Dios, ¿verdad? Que ella está viva y Dios quien la está cuidando.